Iyo, Dek, payu lah, iyo. Siapo pacak lagi ngedung rumah? Ame, apo yang sini? Nak menyampaike visi misi. Boleh saya masuk? Pasti kamu nak serangan pajak dari sini. Tidak, ah. Aku ni habis safari subuh samo Pak Harno. Dak bakal pilih kamu. Jahat program kamu. Ah, sudahlah, At, kau, At. Program aku jugo lah sudah kurubah galo. Ah, nian apo? Nian, aku punyo program namonyo Kacus. Itu iyo, apo tu Kacus, Bang? Kacus itu merubah kampung menjadi lebih becus. Aku nak ngurusi partai epok-epok aku dulu. Oke? Lah tahu dio di sini aku ngekos, dinjuk dio serangan pajak. KTP aku dusun, dak mungkin nyoblos di sini. Tapi jadilah dapat duit Kacus.